All right. Mwaona mayawa. Amai amenewa dzina lao ndi Colleen Zamba. She is the current Secretary of State. Position ija inali ya nsaka icho kwa president. Position hii yapangidwa hold ndi anthu akulu including former Vice President Justin Malawi. Pano baili wow. Komano, why do I bring her here? Chimene ndi wabweretsera maya amenewa ababa ndi jana. Mayawa ndamene ali ngati central point ya umbava wose umene kuchitika ku State House. Mayi wakuba kwambiri. You know, amene akubera amphawi kuti dziko lija lisauke mu MCP mu mbava yayikulu ndi iyi. Chimwendo banda anthu ena onsewa tasiyenu achina mumba ana amenewa. Mumba wachokera kutiko tangu wasiyana koma tapanga ni focus pa mayi amenewa. Aina chimwendo banda mumba ndi gulu lawo lonseli chachina Eisenhower nkaka ndani kagulu konseka chatakatayeni. Focus on this one. Alini mamuna wa ku Zimbabwe. Imakanga the axis of evil. Okay. Ma contracts ose amene akuchitika ku Malawi amayamba kaya kulandira chikwa mandi mayi. Ma projects ose amisewu imene akuonetsa MCP panopa inali ya DPP imenecho. Angopanga fulfill zinthu zimene DPP anapanga kale layout as a foundation. Palibe chimene MCP yapanga choti they have coined the phrase themselves, they have created it themselves. China chili chose chimene apanga MCP is a fulfillment ya DPP. They had laid out a platform, ma projects anali pompo, DPP jana kauti sina luze, anakapanga finalize ma projects amena jawo. Anthu awa amaliza. But ma contracts amena kumabwerawa ngati yakaelekera Lotus contract imene tukukamba panopa, which is a hot issue ya yellow cake uranium. Anapanga facilitate contract ija analemera kwambiri ndi mayi amenewa. Taganiza ni Malawi inatenga 15% out of 85%. Drama anagawana mayi ndi gulu lake ndi president. Manifesto Malawi. Now ngati ifeyo tili dziko lofuna accountability. Mayi ofunika kuyamba kumanga nduyu. Tieni tiyambe kuwamanga anthuwa. Tieni tisiye zoti akachoka mboma basino ayambe tizaona kuyenda muyamba kupanga create anga yoopsa anthu azipeza kuti akungophedwa m'misewu. Sitingamakhale ndi munthu amene mavuto amene akumana ndi Malawi pakali panopa akuchokera ma decisions amene akupangidwa ku mtunda ku State House. Gulake ndi limeneli azimayi ake ndawa azimayi upanda chikondi alibe patriotism school yomveka bwinobwino kuti school iyi imakuphunzitsa wewe kukhala enlightened kuti uzikhala a patriot to the point wokuti you love your own country kuti ma development amene akubwera azipanga help anthu akumamidzi kuti anthu akumamidzi azitaso kupanga uplift moyo wawo ndikumafanana ndi iweyo at least aliyense azikhala access to opportunities drama chani azimayi awo asamafuna zimenezo. Ine akamanena kuti mfiti yayikazi ndi option. I look at, ndimayangana mauje ma characteristics anthu kuti kodi chimampangisa mzimayi wokuti ali ndi ana akewo yeyo wakula ndikuti ana ake wakubwera kumbuyo koma sakugani ali ndi position ya mphamvu koma sakuganiza kuti ana awawa foundation imene ngati siwasira ana akondrama asire a system yoti its function kuti ana achazapeze ma opportunities. Koma ndezimene akuchita anthuwa akumaba ndalama za umma zija ndikumapanga accumulate wealth for their children. What about amphawi nanga? Akuwasira wealth amphawi ndi ndani? Akuwasira inheritance amphawi ndi ndani? Because inheritance imene umamusira munthu osauka ndi a good functional system. A functional judiciary, a functional legislative, a functional presidential system. Ngati zimene zili flawed, zonse zikukanika. Ngati nyusi munapange fix ma loopholes amene wawo.
ndekuti you are harness mukupitirizabe kupanga aggravate situation. Point yokuti anthu osauka ku Malawi nalibe kogwira. Now chimene timapangira ife ma videos ngatawawa sikuti kumakhala kuti tikumuda munthuyo, koma ife timafuna tipange ma videos ngatawawa ndi cholinga kuti tipange enlighten anthu muziti mukamaona muzidziwa zoti vuto lanuli likuchokera kutiko kwa anthu ngatawa. Mayi uyu akuba kwambiri. She has amassed so much money and wealth through kukubera ninu ya Malawi. Ndalama zoto ndi zanu. Oti mutati mupite ku nyumba kwake mutakuyilanda nyumba ija ya Malawi mutakhala kuti ndinu anthu okwiya, because si zake za yeye salary yake singampase the lavish lifestyle imene amakhala mayi amene. Never. Not in a developed world, not in a country where rules matter. There's a rule of law. Kulibe kuti angamuonelere nzima amene imene akubera. Ndene ndingofuna ndikuze tisanafike kuma elections mudziwe kuti mayi uyu ndamene waononga dziko lathu lija. Mayi uyu ndamene akuba kwambiri number 1. Zopyesa mtima kumadziwa kuti azimayi tikapasa ma position amphamvu ifeyo timayembekezera kuti azimayi amakhala ndi maternal instinct yokuti ineyo ndithandize kuti nditukule azimayi azanga kumamidzi, nditukule azimayi azanga kuma rural areas, kumtandire kuma slums, kuti azimayi achapeze ma opportunities apanga uplift azimayi because azimayi ndamene apanga build families. Azimuna fiti mangobwera ndikupanga support the family and lead the family. If you don't mapanga house, azimayi they build the family. Omananga mukhale ndi azimayi wakubaga uyu. Imagine, how are we going to facilitate change and progress for a country that the women, but imambi wina wakamanena West Africa, kamanena kuti when there's blood on the streets, women call for war. Baba. Nthawi imene azimayi anzeru amanena kuti azibambo nonse bwerani kuno tikufuna mumenye nkhondo, fix it. Nthawi imene chayi azimayi amatiuza ifeyo kuti you can now go to war. Zinthu zafika povuta. Now, do you think these women can call for war? No, they can't. They can't call for war. They are corrupt. The reason they are corrupt is because we have a very corrupt system in Malawi. Even the women are partaking in it. It's very sad. It's unfortunate. So kwambiri. Colleen Zamba, once you guys get out of government, we will come for you. And your husband. Tizamulanda so my opportunities like my businesses like we will chase him all the way to Zimbabwe. We'll find him. This is our Malawi. We are coming.